head kuulajad, tere tulemast Raplamaa sõnumite podcasti lainele, kus me päevakajastame igasuguseid sündmusi Raplamaa võtmes. Täna on 30. juuni ja minuga on täna stuudios Tauri Pahman. Tere! Tere! Tauri on siis noorväravaht tänavu Harju Jotka siis duubel meeskonnas ja Harju Jotka laagri terves võtmes koguni siis kolmas väravaht. On mul õigus? Sul on õigus. Kust sul see jalgpalli huvi üldse nagu pihta hakkas? Jalka huvi tekis venna järgi. Tegin palju asju venna järgi. Siis kuna tagajas sai palju mängitud, siis vanemad panid Rapla jalgpallikooli suvelaagrisse mind kirja. Ja sealt see huvi algas. Jalka jäi kohe väga külge ja tänase päevani meeldib. Ja kes su postide vahele kohe viskas? Postide vahele tahtsin ise. Aa, ise? Jah. Aga siis ka esimesed aastat, paar aastat olin ikkagi väljaku mängija, et armastus nii-öelda väravai positsiooni vastu tuli hiljem. Aa, okei. Okay. Kus sa, mis positsioonil sa väljakul mängisid? Pigem ikkagi kaitses, et alguses ikka alustasin ründest võibolla, aga aega mööda läks see nii-öelda positsiooni valik aina alla poole, et aina kaitsvamaks. Aa, okei, okay, okei. Okay. Ja kui vana sa olid umbes? Kui ma esimest korda läksin, jah? Jah. Ma olin siis kuuaastane. Kuuaastane? Ja olin minemas sügisel kooli esimesse klassi. Nii et kooli minekuga põhimõtteliselt algas meil jalkateekond. Ja vanemad nägid sinus nagu juba tõusva tähe sellest verd sees nagu enne kooli juba. See on nagu päris vara. Jah, see on vara, aga samas vend tegi ja mida varem alustad, seda parem. No see on lihtsalt super. Ja kuidas sul oli, et kas... No vaata, mina läksin jalgpalli mängima alles palju hiljem ja ma ei mänginud üldse nii kaua, kui sa mängin praegu. Et kuidas oled sa kunagi nagu üldse pingipoiss ka olnud? See mul südames kripeldab täiega, sest ma olen kogu aeg olnud pingipoiss ja no, see ma olin terve aeg. Millal sinus see nagu number üks sai? Eks ma olen pingipoiss kaua olnud, ma olen nii-öelda võibolla... Hiljem just Harjus on sükke hea pingipoiss, et ma olen treenides palju kohal olnud, aga noh, jalgpall on selleks, et ikka mängida ja alati prüü on nagu väljakule saada kui võimalik, et pingil võimalikult vähe veeta, et siis tuleb treenis pingutada ja vaata, mis saab. Et Raplamaa Jotka siis on võib öelda su kasvandik klubi? Jah, et ja. Esimesed aastat veetsin küll Raplas. Mitu aastat selles Raplas olid? Kolm aastat siis liikusin nii-öelda kolmandas klassis poole peal liikusin Tallinna Männikule ja siis Männikul toimusid Harju trennid selle ajal. Siis sealt tuligi see? Sealt, jah, nii-öelda vanemad vaatsid, et ma olen nii suure leegiga tahan seda jalkat mängida, et võibolla Rapla saab natuke väheks, et siis vaadati Tallinnas klubisi ja Harju oli see valik ja sinna ma läksin. Ja sa lõpetasid hiljuti ka Arte gümnaasiumi? Lõpetasin. Ja see on nagu siis juuke jalgpalli teemaline gümnaasium või? See oli jalgpalli klass, jah. Lõpetasin Arte gümnaasiumi jalgpalli klassi, mis on juba päris kaua jalgpalliidu ja Arte gümnaasium vahel toiminud. Aga põhjus, miks mina läksin sinna, oli 8. klassist algav Arte jalgpalliakadeemia, millega ma liitusin teisel aastal, sest esimene aasta ma Raplast ei julgend, aga kuna mu sõber Siim Leier läks esimesest aastast ja talle väga meeldis ja mõtlesin, et pean ise ka ikkagi sinna jalkaklassi minema, kuna jalgpall nii südames oli. Aga seal koolis on ka nagu ütleme, see tavaklassik ka, kus matemaatikat ja füüsikat... Seal on siukseid, see on jah huvitav kool, et seal on väga palju erineva suunitlusega klasse, et põhikoolis on tavalised klassid A, B, C, on ka, noh, nüüd tuli jalgpalli juurde sinna, aga gümnaasiumis on humanitaar suund, reaalsuund, tervishoiu suund, spordipsühholoogia suund, et täna oli meil 99 lõpetajat. Et seal on nii arstu kui jalgpallureid siis või? Jah, just. On ka mingi teistest spordialadest on ka, ma ei tea, võrkpallureid või korvpallureid või? Eks neid on, aga nende jaoks eraldi klassi veel pole,
aga ah, okay. näiteks nad ongi, ma ei tea, kas neile meeldib reaalsuund, siis lähevad sinna või spordi psühholoogia osa, siis õpivad seda juurde näiteks, et variant on. Aga mis seal Arte gümnaasiumi nagu jalgpallipoistele siis õpetatakse nagu spetsiifilisemalt? Kas seal on nii teooria kui ka praktika? Jah, seal on noh, kui jalgpalli, kui teooriana lihtsalt ei õpetata, aga on, teoorias saad õppida, kohtuniku koolitus on, saad õppida treeneri asju, treeneri koolitus on, meil on igasugused toitumisalused, baas asjad, mis jalgpalluril nagu vaja läheb ja praktikas on siis trennid, et kooli õppekavas on sisse lisatud trennid, mida viivad läbi siis jalkaliidu poolt pandud treenerid, nii et sa saad oma nii-öelda õppimise ajal arendada oma jalgpallioskusi ka. On seal nagu, kas seal on nagu omad õpetajad või seal on nagu mingid lektorid, külalised, erikülalised, kes tulevad näiteks rääkima mingist teemast, tutvustama midagi? Taast ongi mingid jalgpalli liidu inimesed, kes on omala spetsialistid näiteks toitumisel. Eks siis tulevad, teevad meile mingil iga neljapäev näiteks 2 kuud, teevad mingi programmi ja siis lõpus on näiteks töö, saad inde arvestatud või mitte arvestatud või viiepallisüsteemis, kuidas kunagi. Okei, okay. On teil klassis ka keegi premium liigas palliv? Jah, ikka mõned juba on, et vanus on sealmaal, kus juba varsti võiks, eks ju, et on väljas on tuua Georg Pank Kalevis, Hugo Palutaja Kalevis, Roman Smirnov Kalevis, et neid kindlasti on veel, kes on läbi käinud, et Kristof Robin Grünn on Floras saanud isegi mõned minutid, et neid on veel, aga jah. No ja sina harjus põhimõtteliselt varsti võib-olla isegi. Et kui võimalus avaneb, siis kindlasti, et olen olemas seal. Aga mis saab nendest, kes, või noh, nendest lõpetajatest, see läheb ikkagi nagu ju keskharidusena kirja. Jah. Õpite seal nagu ikka neid tavalise aineid ka. Jah, õpime. Ja mis mõtlesin, et kui noh, jalgpall on nii suuke konkureeriv, kõige konkureeriv sport, et seal kõik läbi ei löö, et mis nendest saab, kes näiteks ma ei tea, nii palju silma ei paistnud, aga ikka lõpetavad, et neil ikka keskharidus käes. Jah, nemad saavad, see on nagu keskharidus ikka, et ja kui jalgpallis, kui mängijana läbi ei löö, siis ongi võimalus treeneri osa arendada, kohtuniku osa arendada, et meil on ikka, kes nagu huvituvad kohtuniku tööst näiteks, et see on väga, väga ikkagi nagu valitud variant, et kui jalkaga näed, et konkurents on nii suur ja ei sobi sulle näiteks hoopis kohtunikuna meeldib palju rohkem, et siis sealt saad ka alus, et teed kohtuniku koolitus ära ja sul pärast on juba palju lihtsam. Aga nüüd räägime äkki Harjust natuke rohkem, et see oli kindlasti Harjusse minnes, oli sul ehk, oli see murranguline ka või su elus? Või jalgpallikarjääris ütleme niimoodi? Ikka oli jah, et see muutus oli tegelikult päris suur, et just esiteks oli hirmus minna sinna, sest teadmatus on ikka hirmus, aga tagasi vaatan, see oli õige otsus, sest ma tahtsin mängida jalgpalli nagu ja profiks saada, siis Raplas võibolla oli toredad sõbrad, aga võibolla seda tahet nii palju polnud ja võibolla ka oskusi, aga Harjus oli juba see metoodikad ja asjad olid nii paigas, et seal taheti, saadi välismaalt võibolla igasuguseid treenereid koolitustel, et see on kindlasti nagu profiks saamisele mul nagu lähemale viinud see otsus. See on tõesti väga-väga lähedal ja mul on hea meel seda näha, aga kuidas need treeningud nagu on, kuidas sa võrdleksid nüüd Harju treeninguid näiteks Rapla omadega? Et seda, noh, tase on ikka ju päris suur, ma eeldan, üks mängib, tuubelmeeskond mängib kus? Tuubelmeeskond mängib praegu teises liigas, kus teises mängib liigas. Raplama jalgpallikooli esindusmeeskond, aga jah, Harju esindus mängib siis premium liigas. Jah, et kuidas sa võrdleksid neid treeninguid? Ma arvan, Harjus, kuna ma võrdlen siis esindusmeeskondade treeninguid, et tuublis kasutatakse sama metoodikaid, aga ma arvan, mul esindusmeeskondi on parem nii-öelda kontrastida, et Harjus on palju sükseid, väga palju palliga harjutusi, et no Raplas on ka, aga võibolla on sükse rohkem detailsem see töö,
et on rohkem siuke nagu Hispaania või Itaalia või Inglismaa see jalka, kuigi Raplas noh, on rohkem siuke mänguline ja võibolla on siuke üldisem jalka, et Harjus on just detailides rohkem, et väikseid mänge, pisi detailid juba, kuna seal on minnakse nii süvitsi selle jalgpalliga nagu. Okei. Okay. Et minne süvitsi rohkem sinu, ma arvan, võin kutsuda sinu seda jalgpalliteekond juba karjääriks, sest et noh, sa oled ikka juba nimekaid asju siin teinud ja siia maani oled nimekas klubis. Olgugi, et noh, Harju vist ei lõpeta Premium Liigas see hooaeg või, on lootust? Lootust on ikkagi, sest mängupilt näitab üht. Punktid võibolla näitavad natuke teist, aga siis küllatus tulnud. Küll need punktid ka tulema hakkavad, et töö käib, et ikka püsime jääda. Et mis ma tahtsin küsida? Et kas sul on kunagi olnud ka vigastusi? Jaa, neid on palju eriti. Palju? Okei, võite palju on võibolla liialdus, aga lihtsalt viimasel ajal on võibolla tekinud neid väravahi ametist nii-öelda tulenevaid, et hiljuti hooaja algus jäigi natuke nagu pooleli, sest treenis murtsin vasaku käe keskmise sõrme, et siis sellega pidi päris korralikult nagu väljas olema. Mul on olnud randmes mõrasi, jalalabas, nagu nihkeid varbalu murdi, et neid anna aga nimetada. Et kas sa varbalus saaksid rääkida mulle tagamaid? Kuidas see juhtus? No, teeme nii, et see tuligi jalka väliselt, et põhimõtteliselt mängisin mängisin ikkagi jalgpalli, aga ma lõin nagu varva vastu nii-öelda laua jalga ära, aga see oli nagu jalkamäng oos ja siis üksed lollus on ka juhtunud, et sellepärast õnneks hooaeg juhtus detsembrikuus, et hooaeg oli siis läbi, aga see oli ikkagi piisavalt koomiline, et treeneritele oli raske selgitada seda. Ma mõist tahtsin küsida, kuidas treeneritele kindlasti on loogilisem see, kui sa saad nagu, kas ma ei tea, mängul vigastada või treeningul vigastada, aga kui sa oled kodus varba laua vastu ära. Ja. Kuidas nad sellel reageerivad? Eks nad ka naersid ja võitsid koomiliselt seda, et kuidas muud moodi sa seda võtta saad, et õnneks, kuna ei olnud hooaeg, siis ei olnud nii-öelda hooaja periood, mängude periood, siis polnud kõige hullem, aga ikkagi, kuna jalka vastu oli armastus nii suur ja kodus on ka vaja mängida iga kell, ei saa kuskil ilma. Siis mõnikord läheb natuke paljuks ja et tuleb ette vaadata. Kas on su kõige jubedam vigastus olnud või mis on kõige jubedam olnud? Ma arvan, jah. Mis on kõige kauem see aega olu, mis saad väljas olnud? Ma arvangi, et see hiljutine võis päris, eks siis see näpulu murd, ma arvan, see oli kõige hullem või siis ranne, et kui randmes ikka mõra tuleb, saad ikka 2 kuud väljas, et see on päris pika. Nagu ranne luu kohe läks või? No mitte ranne luu, aga nagu mõra, et okay. Kuna väravahid pead püüdma ja siis mingi kuidagi valesti jääb käsi või ei ole valmis või mis iganes käsi on nõrgasti kuidagi valesti, siis see on lihtne minema, et sellega peab hoolikas olema. Et siis ma küsin su kiiresti, mind huvitab väga see ülemineku teema, mulle nii pakuvad huvi praegu ka jalgpallis need üleminekud käivad, et kas Eesti ülemineku aken on ikka ju selle ülemaailmsega paraleelne või Eesti on mingi oma süsteem või? Eestil on minu meelest kuni juua algus, kuni esimese mänguni, ehk siis jaanuarist kuni taas märtsis algab, et siis märtsi alguseni. Minu teada. Aha, okei. Okay. Ja suvel on aken ka. Et suvel on ka aken, kus saab. Ma neid kuupäevi täpselt ei tea, aga suures plaanis nagu ülend maailmas. Et minu mõelest lihtsalt see jaanuri märtsi periood on veits pikem, sest inimesed võitsivad klubis. Ja et sa olid ka Harjult siis Lainu Raplamas tagasi? Jaa. Mingi moment? Ehk siis ma eelmine aasta, 2022, tulin Harju laagrist laenule Raplamaale, kui tõusti Rapla tõusis esiliga B-tasemele, pakuti võimalust ja palju nii-öelda mänguaega potentsiaalselt, mida ma ka sain, selles mõttes ma olen rahul, et just Harjus võibolla mänguaeg võimalikult kõrgel tasemel nappis, et eelnev hooaeg seal ma olin mänginud 3. liigat ja siis kui pakuti esiliga B-s võimalike minuteid, et siis see võimalus tuli võtta, et ma sain selle
üleminekuga natuke isikliku eluga siduda, et sain näiteks autokooli Raplas ära teha ja et seal oli mitmeid nagu kasutegureid. Kas siin on pilgalunud ka mingid teised klubid nagu niimoodi? Ja kuidas, okei, okay, Harju sul tõlli nagu oma otsuste põhiselt, aga kas mingid klubid on ka nagu reaalselt võtnud ühendust sinuga või pilganud sind kuidagi, et selles mõttes pilganud sind näinud? Ütleme nii, otsest pakkumist peale Rapla ja Harju pole nagu olnud, aga nii-öelda eks tagatugevades ikka olen kuulnud jutte, et see treener vaatas sind ja mõtles, et äkki tahaks või aga mõtlen, et väravahtidel on raske, et väravaht on ainult üks ja siis tavaliselt paljudes klubides on see juba olemas, et siis peabki millegi ka väga silma paistma, et kuhugi mujale kutse saada. Kuidas treenerid sind ise loomustavad? On sul mingid sõnad hinge läinud? Jutukas. Väravas peab olema jutukas. Siis sa näed tagant kõige paremini. Hea jalaga mängija, ehk siis väravahtidel, mida aina rohkem läheb vaja, et sa oskaksid ka jalaga mängida. Et ei ole ainult see, et hoia pall võrgust väljas, aga peab ka jalaga olema hea. Ja ma arvan, need ongi peamised, et alati kohal või siuke tööimuline, et väga harva puudun trennist või mulle meeldib tööd teha täiega, et seda väga hea kuulda. Kui külma vereliseks ennast pead nagu platsil, kas nagu noierlik, lähed poole platsi peale, lööb peaga palli teisele poole või pigem siuke nagu safe postide vahel? Ütleme nii, et Harjus on seda noieri poolt rohkem, seda rohkem. Innustatakse rohkem, et väravaid oleksid aktiivsed ja kui Harju mängib ka ründavamalt, et siis sa pead olema aktiivsem seal taga, et sa ei saa oma joonel seista. Ja et kui külmavereline ma olen mängudes, ma arvan, ma lähen väga nagu kuumavereliseks, et natuke meeldib ka kohtunikega vaielda ja eks ikka on sees, aga ütleme nii Raplas võibolla, ma olin veits vaosoitum, aga Harjus jah, et ma olen kogu aeg üritan mängus sees olla võimalikult kõrgel aidata meeskonda rünnata just. Kas Raplama jäi sinu laenulolekuga väga rahule ka või? Et oleks, kas oli ka juttu, et jää? Eks ikka oli, aga see otsus ikkagi tagasi minna oli ma arvan õige, et ma saan praegu treenida preemiumiga meeskonnaga aega, et jah, aga see otsus et tagasi minna tuli ise, et hetkel olen Harjus. Sa oled Harjus, nagu ma eelnevalt juba intros ütlesin, kolmas väravaht põhimõtteliselt. Jah. Tuublis esindad. Esikinnas, jah. Esikinnas. Et on sul südames ka mingi tunne, et ma olen päris optimistlik, et ühel päeval ma olen Harju nagu esinduses esikinnas? No, ma tahaks loota, jah, et muidu ma arvan, ma seda jalkat võibolla, no jalgpalli juurde kindlasti jään, aga praegu nii-öelda töö selle nimel käib, et ma olen seal protsessis kogu aeg sees, näen, kuidas asjad käivad, mis on vaja, et jah, et üks päev näiteks ma ei tea, keegi saab vigastada, keegi läheb eest ära, et sa kunagi ei tea, millal see võimalus tuleb, nii et sa pead lihtsalt valmis olema ise, et soovi on. Just vaatasin üks päev, täpselt see päev, kui ma sulle kirjutasin, et võiks rääkida siin podcastis, siis ma vaatasin kohe, millal Harju järgmine mäng on. Tol momentil ma arvastasin esinduses kohe, siis ma vaatasin, et Kaleviga, läksin kohe Eesti Jalgpalliliidu appi, vaatasin, scrollisin sul mänge nimesid. Siis ma vaatasin kaks väravaht, aga kuule kolmas on puudu, kus on Tauri. Ja siis ma vaatasin, et jah, sa tuublis, et kas siis Harju esindus ongi kõik praegu kaks väravaht ja... Noh, mängudele võetakse ikkagi kaks, et võib öelda, et sa oled reserv. Jah, võib öelda, et kohe kui näiteks teisega midagi juhtub või esimesega, et siis toimub see nagu shifting, et mina olen teiseks ja siis ma ei tea, põhikinnas jätkab, et ma olen kogu aeg valmis, kui seal taustal ja kellegil midagi juhtub. Teed sa ka midagi klubi väliselt, jalgpalli väliselt nagu treenid ennast, et hoida ennast vaos, ilma klubi oleks midagi öelnud? Mis sa mõtled täpselt? Et kas sa nagu treenid midagi kuidagi ka enda kavaga, mitte nagu jalgpallikavaga?
No eks ikka aeg-ajalt käin mingi jooksmas või kodus on antlid ja asjad, et meeldib heas toonuses hoida ja noh, arvastan teisi sporte ka, kui seda see võimalik on, et mulle väga meeldivad paljud spordialad. Nagu näiteks? Disc golf, pinks, tennis. Oh, wow. Et noh, kossu suur fanatt olen, et ma proovin võimalikult mitmekesis hoida, et nautida ka teisi sporte. Väga õige, mitmekesi nüüd võib olla. Kuid rääkisid jalgpallist ise, kes on sinu nagu, noh nagu me oleks rääkinud, aga kes on nagu sinu iidol? Või kas on sama, kas on iidolid muutunud, on lapsepõlve või iidol või nüüd on kui keegi teine? Eks, noh, tavaliselus on ikka iidolid vanemad, aga jalgpallis on ikkagi Neuer ja Buffon, et need on kaks nagu nime, et Buffon on lihtsalt selle oma olekuga ja sellega, et ta ikka veel teeb seda ja oma töökusega ja Neuer sellega, et ta mängib jalaga ja ta on nagu jalgpallur, mitte ainult väravaht, et see mulle väga meeldib ka Neueri puhul, et ta on kogu aeg mängus sees, et nemad on nagu hea tiidulik, kelle pealt õppida. Ja Buffon on noh, mänginud väga kaua, mängis väga kaua Juventuses ja Juventus on su lemmik klubi, nagu ma aru saan olnud. Jah, noh, ütleme nii, et peaaegu võimatu on seda normaalselt öelda, aga ma olen kaks lemmik klubi, eks ju. Aha. Et ma arvan, eestlastele paljudele meeldib veel ka Liverpool, mis mulle ka meeldib kohati Klaavani pärast. Minul oli see põhjus tegelikult Jürgen Klopp, et kui Klopp liikus Dortmundist Liverpooli, siis minu Kloppi kui treeneri sümpatiseerib väga, et aga Juventus on jällegi ka minul väga südame lähedane, et ainuke tiim, kellest ma olen nii-öelda koha peal käinud vaatamas just ka Buffoni pärast, et läksin sinna koha peale, et ei teadnud veel tol hetkel, ehk siis 2018, et kaua veel Buffon mängib ja kas ta Juves mängib ja kas ta üldse mängib, et seda legendi pidi oma silmaga nägema. Väga äge on kuulda samas ka kade, et oma iidolid nähakse. Sest et mina veel ei ole jõudnud oma iidolid näha, aga see on potentsiaalne, ma ei näe ka. Kuidas sa praegu oled rahul üldse Juventuse toiminguga ja seriaas? Eks ei ole ju seal, kus peaks olema, et meistrite liigad ja meistri tiitlid kodus, aga igal klubil mingi hetk tuleb möön ja vahepeal võideti 10 aastat, nii et tuleb küll Juventus tagasi tuleb, et ma selles ei kahtle. Ronaldot igatsed? Ikka igatsen, aga ma olen selline vend, kes ütleb, et natuke kahju, et Ronaldo tuli, et minu mõelest Juventus mängis tiimina just paremini, kui Ronaldo ei olnud, et võibolla kui Ronaldo tuli, siis läks see mäng liiga Ronaldo peale, et kadus see Juventusele omane nagu tiimi nii-öelda töö või tiimi sõike vaim ära, et sõltuti liiga palju ühest meest ja praegu on see päris suure augu jät sinna. Ja Liverpool, on see siis su teine lemmik tiim? Või... Noh, võib nii öelda. Kuidas sa selle leidsid? Oligi, et Jürgen Klopp liikus, Klaavan liikus, kõik nägi loogiline välja ja mulle väga meeldib see emotsionaalsus, mis seal kaasas on Jürgen Kloppiga, et kuidas see mees tähistab igat väravat või see on lihtsalt äge vaadata. No ta, tema tool on siin viimastel, ma mõtlen tema peatreeneri toolik on siin, no, viimased 2 hooaega on päris hullult kerkinud ja õõtsunud. On. Aga ma ikkagi usaldaks, et kuna tal oli nii edukas periood siin, ütleme, 5 aastat peale tema tööle tulekut, et nii möönasi tuleb ka, et uuesti ehitada see üles, et tema nägemuse järgi, kuna suured staarid on vaeval ära läinud, Mane on ära läinud, et Firmino läheb ära, et tuleb leida uue tasemele ja nemad kokku mängitama panna, et ma usun, et Liverpool tegi ka just selle uue lepingu Kloppiga kuni 2026, nii et seal on nagu usaldus taga, et ma arvan, et on kõige kindlam mees praegu Liverpooli juhtima. Ma olen sinu tegelikult täitsa nõus.
Sa oled noor jalgpallur ja noh, ütleme nii, et sinu nahas võib olla veel nagu raha nii palju rolli mängi, vaid mängib see, kuidas sa arened ja kus sa mängid. Et Firmino ka just läks ju Araabiasse, ehk oled kursis. Mm-hmm, jah. Et mis sa sellest Araabia nagu asjast arvad, et kõik liiguvad nüüd sinna järsku ja isegi mõned noored mängijad. Et ütleme, et sa mängid praegu, noh okei, okay, Eesti liigast keegi sinna ei lähe, aga ütleme, et sulle nüüd oleks pakkumine, et Al-Hilal pakub sulle, ma ei tea, noh eestlasele palju ta võiks pakkuda maksimaalselt, võibolla 30-40 miljonit aastas kui seegi, aga siis tuleb näiteks praegune, võtame Rooma ka Itaaliast, aga pakub sulle, ma ei tea, mitte nii palju kindlasti. Kuma sa valiksid? Noor mängijale, kui minule on ilmselgelt Rooma on see valik, et sealt on rohkem võimalusi, seal sa arened rohkem. Aga ma saan ka nendest Saudi-Arabia liikumistest aru, et siiski suurem osa on 30 plus vanuses mängijad. Et kui keegi pakub sulle 10 korda rohkem palka, et siis kindlasti tahaksid sinna ka tööle minna. Et, aga noh, see on siuke huvitav projekt, et mina kui noormängija muidugi võtaks selle Rooma, aga ma saan ka aru, et inimesed, jalgpallurid on ka inimesed, et tahavad elu kindlustada endal, et see on ka kohati mõistetav, et miks just vanemad mängijad sinna nagu kipuvad minema. Jah, rääksime siin jalgpallimaailmast, ma korra küsiks sult jälle sinu juurde tulles, et on sul ka koondisega mingid seoseid? Ma olen koondistes ei ole olnud, aga ma olen nendes nii-öelda treeningutel osalen, mis seal lähedal on mingi talendi treeningud. Ma saan väraahtide treeneriga, kes koondistes on, saan hästi läbi, et olen nii-öelda koondiste väraahtidega käinud väraahi treeningul. Et neid momente on olnud, aga koondises sellist otsekutset pole tulnud. Et te olete täitsa poomi all ja heinaga ka olnud või? No mitte A-koondises, aga ütleme oma vanuste koondiste poistega, et ma treeni teinud siin näiteks, ma ei tea, Lagus, kes mängib, nüüd näiteks Rimmel, kes mängib Kalevis, et noh, nendega olen nagu treeni teinud, et ja see on, noh, oma vanustes on nad siis koondistes olnud, et aga otsast kutset mulle pole tulnud. Et mul on väga äge näha, kuidas sa liigud ja ma loodan, et ise ka näed endas, et läheb asi paremaks. Et sa ütleksid, et sul on praegu võibolla jalgpallikarjääris siuke peak, et sa oled praegu nagu enda parimas vormis. Tunnen ja? Noh, töö käib on ja, et peakis ütleme ka jalgpallikarjääriski kõik hästi läheks, et oled sa seal 20. lõpus on ja, aga praegu on ka täitsa hea, et töötan muidugi, et veel paremaks saada, et veel ei saa rahul olla. Ei saa rahul olla. Oled näljane? Jah. Jah, et kus sa ennast kahe aasta pärast umbes näed, või kahe-kolme hooaja pärast? Ikka Harjus? Või mis sisetunne praegu ütleb? Tahaksin näha ennast Premium liigas, ma arvan, et see oleks paari aastaga, ma arvan, reaalne eesmärk. Ei midagi utoopilist, aga samas ka ei midagi kerget, et seal on väga palju muid väravahte veel, kelle on täpselt sama unistus, nii et pean millegi ka nagu silma paistma ja peab ka natuke õnne olema, et tutvusi ja õigel ajal õiges kohas olema. Jah, Tauri, aga aitäh, et täna meiega siin olid. Sinu oli väga tore rääkida, sinu jalgpalli huvi algusest, sinu praegusest karjäärist, kuidas sa Harjus hakkama saab, kuidas Raplas oli. Ja mina vaatajad, täna on ka teid kõiki kuulemast Raplama sõnumite podcasti. Aitäh, et kaasa mõtlesite ja kuulasite. Meie podcasti saab kuulata nii Spotify's, vaadata YouTube's, kui ka siis jälle kuulata ja vaadata sõnumit.ee-st. Mina tänan teid kuulemast ja jällegi, Tauri, aitäh, et tulid. Aitäh kutsumast. Näeme järgmises saates.